Allah adhâbu, "Nahnu narzuquhum," Sèngko' sè akan memberi rezekkè dâ' ka'dinto dâ' makhlukka, maka orèng pancor, lebbi-lebbi mantan sè duwâ', jhâ' ko'-tako' andi' ana' bânnya'. Jangan khawatir sampèyan kalau masalah rezeki, Allah yang ngatur. Allah sudah adhâbu, "In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli." Pasti orang yang pernikahan, perkawinan, lebbi-lebbi ka'dinto mantan anyar, jangan khawatir. Lebbi-lebbi sè mantan la, jangan khawatir. Pasti akan usaha, pasti akan lancar di sisi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq, al khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarul azim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-Mukarram wal Fudhala, para alim ulama, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat, para tamu undangan, wabil khusus sè rasa molja Kiai Haji Farouk Alawi Muhammad, sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi. Mudah-mudahan èparèngè lanjhâng omor, èparèngè sehat wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma. Dan juga sè rasa molja Kiai Haji Abid, sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi. Sapanèka jhughân Kiai Haji Asmin, sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi, bân jhughân sadhâjâna para tamu undangan, para tokoh masyarakat, para sesepuh, sadhâjâ para asatid, asatidah, khususnya Al Ustadz Fathur Rosi, Al Ustadz Bakir, Al Ustadz Haji Nalam, dan semuanya para asatid, para asatidah, dan sadhâjâna sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi, bân jhughân sadhâjâna para tamu undangan, khususnya para bu nyai sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi, dan sadhâjâ sè padhâng kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana parsèttong-sèttonga, namong padhâng kaulâ ta' ngorang rasa hormat dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Wabil khusus kapala dhisa ka'dinto ka tempat, èngghi ka'dinto Dhisa Pancor Tèmor sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi, wabil khusus sahibul hajah, sahibul bait, èngghi ka'dinto Bapak Hayat dan sakeluarga, sè padhâng kaulâ sanget amolja'aghi dan ta'dhimi, wabil khusus, sè khususèpon sè mantan sè duwâ', èngghi ka'dinto sè asmana Muhammad Aldo sareng Siti Hafiyah. Dengan harapan moghâ-moghâ sarèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala ananda berdua Moghâ-moghâ sara'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâ jhudhuwân fid dunya wal akhirah. Allahumma, Allahumma. Bân jhughân ta' loppa, èngghi ka'dinto penyusun acara sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, wabil khusus kalèp abdhina Ustaz Subara sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah. Di saat malem ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa along-polong apol-kompol neng sèttong majlis yang penuh barokah, yang penuh ampunan, yang penuh maghfirah dârièpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem rangka tasyakkuran, nyalamettè ananda berdua, èngghi ka'dinto Muhammad Aldo sareng ka'dinto Siti Hapiyah, dengan harapan, dengan niat ka'dinto, moghâ-moghâ sara'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi jhudhuwân fid dunya wal akhirah, barokah omorra, barokah ana' potona, barokah rezekkèna, barokah èlmona, barokah usahana, barokah dhâghângnga, sehingga aghâdhuwi keturunan putra solihin solihat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Dengan harapan tujuan keluarga besar tidak ada lain, semata-mata kaangghuy mabhunga masenneng dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan tujuan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatèpon Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, Allahumma. Para hadirin wal hadirat sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ampon ka'dinto abdhina ghellâ' ka'dinto, ampon sudah abdhina kèr-pèkkèran ka'dinto sè èdhâbuwâghi sareng ka'dinto Kè Haji Asmin, bahwasanya kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sara'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè pan-sanapan nikmat yang begitu besar, yang begitu agung. Itu adalah nikmat yang kita wajib disyukuri sebagai hamba Allah, sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai umat Islam, kita harus wajib mensyukuri apa sè èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto merupakan itu adalah iman bân Islam. Èngghi napa bhunten? Sè wajib èsokorè iman bân Islam. Justru ka'dinto kaulâ bân sampèyan nikmat, suatu nikmat yang begitu besar, yang begitu banyak nikmat sè èparèng dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, tapè kèto ta' mara ka'dinto nikmat, èngghi kèto nikmat Islam bân iman. Walaupun abâ' ka'dinto odi' 1000 taon, walaupun abâ' odi' 2000 taon, walaupun abâ' odi' 3000 taon, dan seterusnya, tapi ka'dinto walaupun kita enggak punya iman bân Islam, èngghi ka'dinto adâ' ghunana, èngghi napa bhunten? Tapè insyaallah kaulâ bân sampèyan orèng Pancor ka'dinto jangan kuwatir. Kalau sampèyan betul-betul iman takwa kepada Allah, saya jamin, insyaallah suatu saat nanti akan berkumpul dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, Allahumma. Pada kita, tujuan kita apa? Ada perkawinan, ada pernikahan, itu merupakan suatu nikmat yang sangat agung. Justru ka'dinto adâna perkawinan, pernikahan ka'dinto ada hubungan suatu kebaikan, kebagusan. Justru ka'dinto bâddhâna bhâghus, aropa'aghi kasaèan, aropa'aghi sunnah Rasul. Jangan sampai kita dilubungi dengan kekotoran-kekotoran sè lakar sè ta' kèra èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa bhunten? Kalakowan sunnah, kalakowan bhâghus, kalakowan saè, kalakowan baik. yang diagungkan sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dibanggakan, ghu' è ajunanna Allah, sè ka'dimma Ghustè Nabi adhâbu neng sèttong hadisèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tanakahu takatsaru fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Al-hadis. Ca'èpon Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tanakahu," akaluwarga dhibi' kabbhi, "takatsaru," mabânnya' sampèyan kabbhi, dâ' andi' katoronan, andi' ana' poto sè pabânnya', jhâ' tako' sampèyan, jhâ' tako' lapar, jhâ' tako' ta' èyongè, bhunten, sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu, "Nahnu narzuquhum," Sèngko' sè akan memberi rezekkè dâ' ka'dinto dâ' makhlukka, maka orèng Pancor lebbi-lebbi mantan sè duwâ', jhâ' ko'-tako' andi' ana' bânnya'. Anapa ka'dinto ca'èpon Ghustè Nabi Muhammad, "Fa inni mubahin," maka songghuna sèngko' ca'èpon Rasulullah, "Mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Bangga, senneng dâ' orèng sè akaluwarga, sè mabânnya' katoronan, sè bânnya' ana' potona. Insyaallah paghi' bhâkal berkompol sareng Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, Allahumma. Saè ta' saè, Bu? Nyaman ta' nyaman bânnya' katoronan? Nyaman. Jangan khawatir sampèyan kalau masalah rezeki, Allah yang ngatur. Allah sudah adhâbu, "In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli." Pasti orang yang pernikahan, perkawinan, lebbi-lebbi ka'dinto mantan anyar, jangan khawatir. Lebbi-lebbi sè mantan la, jangan khawatir. Pasti akan usaha, pasti akan lancar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dengan syarat apa yang dibanggakan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau sama-sama punya keturunan, orang kafir punya keturunan, orang murtad punya keturunan, orang munafik punya keturunan, orang non-Islam juga punya keturunan. Andi' padâ andi' ana' katoronan, èngghi napa bhunten? Makè orèng Islam jhughân andi' ana' katoronan, èngghi napa bhunten? Tapè syarat yang kita dibanggakan sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah keturunan sè lakar abhâkta iman, sè abhâkta ketakwaan, sè abhâkta katako' ka Èpong Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ka'dinto sè èbangga sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun bânnya' ana' keturunanna, tapè ta' mabhunga, tapè ta' masenneng, tapè ta' malebur dâ' Ghustè Nabi Muhammad, jangan mengharapkan kita bangga di dunia dan akhirat. Sebaliknya, kalau kita iman ka Allah, walaupun ana' satu, walaupun ana' dua, tapi ka'dinto bangga, mabhunga Ghustè Nabi, atoro' parèntana Rasulullah, ato'at dâ' napa sè èparènta Ghustè Nabi, insyaallah èngghi ka'dinto pastè papolong, èpabhunga sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng kafir padâ bânnya', Bu, keturunan. Èngghi napa bhunten? Bânnya' ta' bânnya' orèng kafir? Bânnya'. Sampè' andi' ana' duwâ', tello', empa', lèma', ennem, bâllu', sampè' bânnya' keturunan orèng kafir nèka bânnya'. Sampè' pan-salapan bânnya'. Coma karena mereka pegghâ' imanna. Karena kita ta' takwa, karena kita iman dâ' Ghustè Allah dan Ghustè Nabi Muhammad, maka ka'dinto bukan dikatakan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapè insyaallah orèng Pancor asal iman, asal takwa ka Allah, insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal papolong sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ka'dinto ghellâ' sè parlo ghâghâli, palèng rajâna nè'mat itu adalah Islam bân iman. Allahumma. Maka ka'dinto ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, "Yajibu ala kulli muslimin hifdzu islamihi wa shaunuhu." Maka ca'èpon ulama èdhâbuwâghi wajib atas sakabbhiyânna orèng Islam èngghi ka'dinto kodhu jâgâ kaislamanna. Dâri napa ka'dinto? "Amma yafsuduh wa yabtuluh wa yaqta'uh wa huwa al-riddah. Na'udzubillah min dzalik." Maka ka'dinto bânnya' orèng samangkèn ka'dinto akoca'an, ajobâ'ân, pakè ka'dinto, pakè napa, baju Islami, baju bhâghus, baju saè, dan sadhâjâna. Tapè kènto atèna kènto tidak berhubungan dâreng Ghustè Allah, tidak berhubungan kecintaan dâ' Ghustè Nabi, tapè cinta ka Islam kènto semata-mata hanya dhurillah, maka kènto dinamakan orèng munafik. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Justru ka'dinto manabi panjhennengngan betul-betul Islam, ngèrèng ghulâ bân sampèyan, jangan merusakkan akidah-akidah kita, sè lakar kènto merosak dâ' akidah-akidana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' samangkèn, Bu. Bânnya' ta' bânnya'? Mangkèn nèka bânnya' orèng nèka ta' parcajâ dâ' kiamat. Èngghi napa bhunten? Ta' parcajâ dâ' bâdâna kiamat. Jhughân ghellâ' mangmang attas bâdâna Allah, ragu attas bâdâna Allah, jhughân ghellâ' panèka dihapuskan napa sè wajib Allah, sè maha Allah, nèka sakangkèn kènto ta' parcajâ, tarètan. Sè parcajâ samangkèn nèka bhârâng-bhârâng sè aneh, bhârâng-bhârâng sè ta' nyata, bhârâng-bhârâng sè ta' jelas samangkèn sè èparcajâi. Padahal kiamat dan seterusnya, dan surga dan neraka itu adalah hak bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti akan terjadi, kita akan kembali bhâkal atemmowa paghina akhèrat, è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè anyama kènto dina kiamat. Naudzubillah min dza. Justru ka'dinto ghulâ bân sampèyan, saya mengingatkan, maka ghulâ bân sampèyan ka'dinto, marilah kita banyak berdoa, marilah kita banyak sholawat, marilah kita banyak istighfar. Karena kenapa? Karena hati kita terkadang balik-balik, terkadang semakin bagus, tako' lagghu' ta' bagus, semakin du malem bagus, tako' tello malem sampè' ta' bagus, semakin Islam, tapè satu saat lagghu' sampèyan tako' dhâddhi murtad. Maka ka'dinto ghulâ bân sampèyan mengharapkan sebagai umat Islam, meskipun ulama, wajib kita harus menjaga keislamannya, supaya ponapa? Supaya kita dituntun di jalan yang benar, è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ananda berdua, sè mantan sakeluarga kènto, moghâ-moghâ sarèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi jhudhuwân fid dunya akhirah, lebih-lebih kènto sadhâjâna para hadirin, para tamu undangan, para ibu, para bapak sadhâjâna tanpa kecuali, insyaallah sarèpon Allah èparèngè kajembhârân, kabhungaan, kasennengngan fid dunya akhirah, bilâ palèmang ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan abâdhâ kalimat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lain, kita hidup dunia hanya ngambil syafaat, hanya ngambil pertolongan dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, dengan ada pernikahan perkawinan kènto, perkumpulan dengan ka'dinto ada pengajian, insyaallah sadhâjâ ka'dinto sampèyan sè hadir, lebih-lebih kènto samantan sè duwâ', insyaallah sarèpon Allah akan diberkahi, akan ka'dinto sè ollè mendapatkan syafaat, akan mendapat kebaikan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, Allahumma, cokop pamator bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ kalopaan kalèrowan, abdhina nyo'on ma'af. Sè duma akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.